Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita. Hurian itu hata nang pukau tama permingguan di Manogoton. Taparade, tapahohom ma rohata, martangiang ma di bagasan rohata B, martangiang ma hita. Amin. Tapuji matuhata, marhite bukwende nomor 7, ayat sada dohot ayat 3. Marhite-hite gawarni debata ama, dohot gawarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gawarni tondi parbadia, natu mopolangit dohot tanoon. Amen. Ai ibana hapatean jala permulaan dinasana adong, natamado ibana. Dina tinogihon na torop anak tuhasangapon padenggaton sun, induk ni hangluan nasida marhite-hite apor suhon. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amani saluhut para sinrohaon, nunga ditatap ho hami bangsomon, aidang banjua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus utangan ni pardosa. Asa taonon na haleaon dohot siap ni bagi, sahat rodi hau na pinarsilang. Taitu pahi hami marhite-hite asini roham, asa margogo hami, jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni rohami, diakka si taonon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot tondi parbadia, marhite-hite hami. Amin.
Tatangihon ma patik di debata ni minggu estomihi sadarion, ima sian patik pasapuluhon dohot lapatanna. Dang jadi haliangan di roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan di roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan di donganmu. Dia do lapatan nii ondo. Ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo marakal mangarohai ugasan di dongan jolma, dohot ugasan tinadikon di oppuna, si urupan do nasida mangaramoti nasa ugasanna. Akup ni dang jadi bola-bola otta pardi hutan di dongan jolma, manang naposona pe, siapuan do nasida, jala sidas-dason, madapoton ulaon na hian. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombaku patigni. Amin. Tatopoti ma dosata tuadopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partaluk ni roha jalana basar doho, saya marpangulahi marohami dahami, dibaheni saya sesa masude dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringok tu hasesan ni dosata. Alani pangalosiatta do umbahen tartulang Kristus. Jalabinahin ni hajahatotta do ibana mabugang.
Ape tuibana pisak pisang parhitean di hasonangata, jala binahini bugangna malum itahilala. Hasangapon ma di debata na diginjang. Hata di debata turpuk epistel di minggu esto mihi on, imasian Matius 10 tolu, ayat 10 alu sahat rodi ayat 20 tolu. Margati sorin mahita majahasa. Onpe tangihon hamuma upama taringot tu panaburi. Alaina sinaburhon tuna batu on, imana ubege hatai, gabe manigor rasma rohana majakon. Alai anggo na sinaburhon tu parsihupiani, ima na ubege hatai, gabe pakol sohonna diakana diasianganon, dohot hamoraon si pangasi ido mamisati hatai, jadi dang saut mar parbue. Ima sahatna, martua maka na tumangion hata ni debata jala na upeopsa. Tidakkom ma haporsiatai songon na tinakidakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion rap mahita mando. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo naso hatu dosan nato mapalangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai
Imana tinubuhon di Sumaria, na gabe-gabean sian tondi parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di pangumuman di silatus, namai terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanuturu dung ditanom, na mula mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahun tu siamun de bata Jehova, amanai pargogo na suhatu dosani, di sima ibana pai mulak sogo tu tanoon manguhu di halakna mangulu dohot na mati au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan nyala Kristen nakana badia dohot dia sesani dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu do sogo daging di halakna mati dohot dia meluan di sora sudah. Amin. Huriani tuhata, tabigi majolo titing namasa di Huriata HKBP Rawamangun di bagasan samingguon, Minggu tanggal 27 Februari 2022. Parmingguan di Huriata HKBP Rawamangun. Parmingguan sadarion Minggu tanggal 27 Februari 2022 di Patupa Huriata do di pukul onom, pukul 8 remaja, pukul 10 wib, pukul 10 tolu wib, pukul 10 tolu wib, dohot pukul 10 sia wib, dohot atau tuon. Sada, daya tampung ni gereja olan 450 hala di Ganup parmingguon. 2. Ruas nananaeng marminggu, nunga manjalo, vaksin paduahon. 3. Andorang so masuk tu gereja, jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi. 4. Dung keluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Sudah parmingguan ini di Patupa Marite tatap muka dohot live streaming. Pertanyaan week Rabu tanggal 2 Maret 2022 pukul 10 sia wib Patupa ni Huriata do pertanyaan week Marite Jum Ima sian YouTube AKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asamandohoti pertanyaan ini di bagasat tabe. Pandidion Nabadia di hari Minggu tanggal 6 Maret 2022 di pukul 10 wib Patupa ni Huriata do Pandidion Nabadia tu poso-poso. Natoras na naeng mambawan i anak konna naeng tardidi asaroma marguru di hari Jumat tanggal 4 Maret 2022 pukul 10.30 di gereja Uhud mambawan surat pengantar sian situawi dohot kartu keluarga gereja. Fellowship remaja di Minggu sadarion tanggal 27 Februari 2022 pukul 12 wib Patupondo acara fellowship pra remaja Marites Jum dohot tema Living in Love dipangido matu sude pra remaja ni Huriata mandohoti acarai. Pertanyaan manogot dohot borngin. Seksi sending HKBP Rawamangun Ganup hari Sabtu pukul 5.30 web Patupaon pertanyaan manogot songoni nang dohot Ganup hari Senin pukul 20 wib Patupaon pertanyaan borngin manangyakon dongata nahona COVID-10 sia marite jum. Pinangido ma asa sude ruas ni Huriata dohot paralado mandohoti pertanyaan ini. Ibadah gabungan na poso bulu. Di hari Sabtu tanggal 5 Maret 2022 pukul 10 sia wib Patupaon ni Huriata do ibadah gabungan na poso bulung AKBP Rawamangun dohot tema Spirit that Love. Yohanes 10 ayat 34. Marite live streaming sian YouTube AKBP Rawamangun. Pinangido tu sude na poso bulung asa mandohoti ibadai informasi boi mata hubungi megata siregar dengan HP 081 sia 0 sada 0 30 62
Manang Instagram @HKBP Rawamangun. Bona tahun HKBP Rawamangun. Di hari Sabtu tanggal 5 Maret 2022 pukul 10.05 WIB Patupo Nihuriata do ibadah syukuran bona tahun 2022 jala disimak launching tahun kesehatian AKBP Rawamangun marinangan di garejata nani dohotan ni sude paralado dewan-dewan seksi-seksi kategorial dohot utusan kor pinaboton tu sude peserta asa mandohoti ibadai periodisasi seksi-seksi. Ala naing berakhir nama kepengurusan periodisasi ke seksi-seksi tahun 2020-2022. Alani pinangido tu sude dewan dohot akka pandita pendamping asa para dehon menjadwalkan dohot mangulaon periode itu periode 2022-2024. Jala totop berkoordinasi tu huluan uria. Bulan Maret dohot April mengatur bentuk B pengurus seksi periode 2022-2024. Nah, naing dilantik di awal bulan Mei 2022. Partangyangan Pabohlaton Aka Anak Kota Ujian. Sabtu tanggal 12 Maret 2022 pukul 10 WIB marinangan di Gaeya, patupata do partangyangan Pabohlaton, ujian tu aka iana kota, nanaing mandohoti ujian. Akan nanaing mandohoti ujian, asaroma mandohoti partangyangan rap dohot aka natoras manang wali. Pilihan tu dana pensiun AKBP, Minggu sadarion tanggal 27 Februari 2022, di sude parmingguon, papungu pilihan dohita khusus tu dana pensiun AKBP, anggiat ma marite pilihan nata papungu, kewajiban AKBP tu dana pensiun, boy hatop dilunasi. Ruas natabba, keluarga Alpintan Sidabutar ST, dohot Inata Maria Natalia Borumar Paung SPD, rap dohot 2 ala Yanakon Nasida, Rosian AKBP Tanjung Muara, alamat apartemen Marina Mediterania, Tower A, Unit 1612, Jalan Lodan Raya 2A, Ancol, Jakarta Utara, Moloro, Jojong Mahamu. Anggiap manasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata, tarlu mobi ma di joloni tuhata, udul mamu. Titing naimbar bagas, sada. Pemberitahuan kedua, naing manjalo pasu-pasu parbagasan ma, Esra Stephen Sinaga, ruas ni AKBP Rawamangun, Wi Rawasari Cempaka Putih, anak ni Amata, mangapul sinaga nahinan, tubuh ni Inata, Senterida Boru Togatorop, Dohot Orwana, Siti Mutia Desianti Boru Togatorop, ruas ni AKBP Rawamangun, Wi Rawasari Cempaka Putih, Boru ni Amata Mulyadi Nahinan, tubuh ni Inata Robia, pamasu-masuwon hari Jumat tanggal 4 Maret 2022, pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. 2. Naing manjalo pasu-pasu parbagasom ma, Heprandi Utapea SEMBA, ruas ni AKBP Immanuel Kelapa Gading, anak ni Amata Insinyur Risanto Utapea SEMM, tubuh ni Inata Erta Damai Boru Simangusong BA, Dohot Orwana, Dr. Duma Erika Maya Pranselin, Boru Sinaga, ruas ni AKBP Rawamangun Wi Cipinang, Boru ni Amata Halomoan Sinaga Nahinan, tubuh ni Inata Dr. Anda Risma Uli Boru Ambarita, pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 5 Maret 2022, pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Di pasu-pasu tuhata manasida gabe parsaripeon nadenggan di tonga-tongata tarlu mobima di joloni tuhata. Namoding, nah di hari Senin tanggal 21 Februari 2022, nungajumolo moding sahala ina ruas ni Huriata, ima tinorita Boru Simajunta, umur 71 tahun, tinading ni Amata, Samuel Huta Barat Nahinan, alamat Jalan Anggrek nomor 50 Rawamangun,
wi Ramangun sada. Tu udean hari Rabu tanggal 23 Februari 2022 di TPU San Diego Hills, Karawang. Tuhatama mangaleon gogo do pangapuliot di keluarga nama Sitahoni. Rajahama surat ni pucuk pimpinata naro di gereja HKBP Rawamangun. Press release seruan berdoa untuk perdamaian. Sejak tanggal 23 Februari 2022 melalui media massa kita bisa melihat penderitaan rakyat Ukraina yang harus bersembunyi di bunker untuk menghindari bom, mengungsi ke negara lain, bahkan menangis karena kehilangan tempat tinggal atau orang yang mereka kasihi. Semua perang selalu menimbulkan kerugian, membawa penderitaan dan kematian bagi anak-anak, perempuan, dan laki-laki warga Ukraina. Huria Kristen Batak Protestan bersama dengan Dewan Gereja Dunia dan seluruh anggotanya mengajak semua jemaat untuk berdoa bagi perdamaian bagi rakyat Ukraina. Mari kita doakan perubahan hati para pemimpin untuk mengambil jalan diplomasi dan penghentian perang serta mencapai perdamaian. Kiranya Allah Sang Kasih menguatkan kita semua menunjuk jalan damai sejahtera yang tersurat di Lukas 1 ayat 78 sampai 79. PA Raja Tarutung 26 Februari 2022 teriring salam dan doa Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pandita Dr. Robinson Butar-Butar. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama diaraotas titing nong pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu kota bahen sangap di gowarna. Songonima titing ni huriata di minggu sadarion mauliate mak. Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramuti akate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna, selamat hari Minggu. Ya, karena orang semangat ate. Tabai jo semangat songan amang situasi regar nama jahat titing nakaningani asetor dau aka sahid doh aka dia pesa ro semangat. Horas selamat hari Minggu. Iya mau lihat mak puji Tuhan mau logogo songono suara ro semangat itor firma todi jala lamu Roma kagugu ate. Nah hatani debata amanginang di minggu estomihi sadarion. Nah laho pataruho kita totong di pakirimon na mangulu. Nah dihaholongi debatahi tatutu. Imana tersurat di buku ni panurirang Yesaya
Biddu 55 ayat 10 satu ayat 10 tolu. Yesaya 55 ayat 10 sahat rodi ayat 10 tolu songonoma didok dising. Ai songon hadadabuniu doho abola sial langit. Jala dada mulak boti tusi. Da jolo dibornohi tanoi jala dipagabe asa martuburi. Jala dilehon boni tu halak panabur dohot roti tu halak namangaton. Ikut soni do hataki naruar siapa mangaku. Dang mulak boti tuau. Iko bahenona do lomo ni rohaku. Jala majadi tu nahu tongos. Ai ikut di bagasan lasni roha hamu borhat. Jala di bagasan hadameo kamu pataruon. Pangiaron niya kadulok dohoro biya suara na marolopolop di jolomuna. Jala nasa hau di ladang martopap-topap tangan. Sika ni tada-tada tubuh masa pinur. Jala sika ni latong tubuh mabunga na hucus. Ima bahen barita di goar ni Jehovah. Bahet tada saliling-lilingna naso olo habar. Ido ianggo sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata Jesus. Tutu tongdo las rohata di hari Minggu sadarion. Ikor rimangata dui takas jala pangauhonota di pangota ni akanamasan waeng. Tong bui marpungu hita dison, roh hita tubagas ni Tuhata, saur doho dongata, diaka PPKM manang dia pe pembatasan social distancing manang akaulaon, alai bui hita marpungu dison, tarlumobi di bagasan nama muji Tuhata. Na di papungu hita di bagasan bagas joro, dang na di papungu alanya kaparsahitom manang ala karsani roha manang ala ni hamateat taheng. Alai ulis itu tu pado pak bohi do akadongan jala taida ma jala saya tapangauhon molotung marminggu hita boy sahat tuingananon dakolan alani roha manang dakolan alani gogo alai tung nama ngulas itu tu do tod di perbadia tung nama ngulas itu tu do debata doho suru-suruanna manggora hita siya bagas tabi. Jala majaga hita dia kaperdalanata asa saha bolas tuingananon dak kurang manangah. Saha bolas tuingananon di bagasan pakirimon roha nama sihol marnida dongan tarlumobi marnida de batang. Rajumata dui songon sada pasu-pasu na balga diaka pabahenan ni de batang. Las rohata boy hita nang manangihon hata ni de batang namar saringar di tonga-tongata. Ikut sihalat conot doing molo adong do pehatani debata molo marsari ngar do pehatani debata berarti adong do pesipareon jala berarti na di tonga-tonga do debata jala narap do ibana do hotita sadatada molo adong do pehatani debata berarti pakiri monitong do pe sai ikon ibaru jala rata ganupari ganup tiki. Dan persoalan dinaposo manang umur dia kana matua alai sadok tahe tusude ro jalaradi do debata rap dohot hita ido asa tahalacon dia ka ari sadarion hatani debata di ari sadarion macayuli pataruhok kita nanaing si pangauhonota nanaing si rimangata di nama sanuaing di akahamaolon manang aka dia petahealani pakorhon ni covidon ngalubi 2 tahun saya torus dope mangonggop saya torus dope mabahen aka dampak dia kaparnguluon ni jolma dihita saluhutna gabe olo patubu aka padilian manang ulo moru long ahapor seaon manang gabe de bahalak gabe moru pakirimon na de bahalak ngamadok buti alanya kasih taonon ya sudahlah
Hidup begini ya hidup aja, dijalani walaupun tidak ada lagi gunanya. Ngadong halak nama dabu turoh hasongoni. Biar saja hidup walaupun tidak tahu apa maknanya, yang penting bernapas saja. Ala nyaka parsorion namasa, ala ngagabe moru be pakirimon. Odo na masa di ngulu ni hala Israel. Namagopodo pakirimon ni bangsoi. Malala roha nasida. Magobu pakilalan nasida ala nyaka namasa di ngoluna. Di habuangan nasida, jalagabe budak nasida, di ida hirana soadong be dalan ningolu. Dangadong be dopak dia do tujuan ni parngoluon, jalahirana so saor be de bata dohot nasida. Taida jala taboto manang songod dia do molo sa masa porang. Nakaning dititding didokon beta tatangyakon Rusia do Ukraina samardame, tutu molo alani porang gabe susah do parngoluon. Sega perekonomian, adong nahaaguan hosa, adong nahaaguan arta, nang gabe situasi pe alani huru hara, gabe boy do sirang aka keluarga, dang pajupang, ikon marsi selamat to diri na besa de tu sasa de tu son, na peting mangulu manco, haduan pe marsi paida muse, taida jala tabayak kom mamulu songoni tutu, sega ni roha ni hala Israeli, di roha nasida, dang adong be na manguluon, batoy mabulong agabi hatu bakapi babani dala na masongoni, molong agabi tarbuang iba ni dala na masongoni, leleng tutu nasida tarbuang, surusar ngulu nasida, surusar roha nasida, sega pikiran na, ujungnya madabu matu nasida dang adong bepakirimon. Dang adong bengulu na makirim. Di dok roha nasida toe ma dang adong belapatan ni na mangulu. Toe ma taida ma ola ni dia. Pai mamate ma. Ala yodo na nang takasi daota. Dihita akar ruas ni huria na porsea. Na marsiala do sude akan amasa na adong di portibion. Ido na naing toktong siat tusata. Dangadong nama sabutiro tu portibion manang di parnguluonon. Naswadong sialana. Molo hala Israel di ida di bagasang nguluna. Molo tarbuak kami. Holan alani persoalan politis don. Holan alani persoalan na sugugodo bangso nami. Holan alani persoalan na gumogodo bangso na asing. Dang sada hami, ido asabui gabe terjajah hami, manang gabe boy tarbuak kami. Hola siap politis do di danasida tahela mulu meleng, ido asalamu tarida dang adong be pakirimon ningolu nasida. Dang di danasida boa sa songonon, dang di danasida jaladang di hapor siay dang dia tusi be, hata ni debata do pada ni debata, namadokon molo di payuti hutamu wow, molo satia hamurap do tau. Molo toktong hamu marsihohot di hataku. Say na dong anakku jalan na jagaku do hamu. Tutu naung dilehot debata di nasida pasu-pasu na gudang. Diosian opu nasida na jolo. Alay gabe magoboti mai. Magoboti mapasu-pasui. Di tano haboran ni susu do situa ni loba. Di pasu-pasu hasonangan ni partodion di parrumatanggaon. Naung didongani debata. Alay di ida na sida mulo tarbuak kape hamisonari toema holan ala ni persoala politis don. Di ngolu ni naporsea peolo do songonon masa. Dia kapardalanan ni ngoluna dang dirajumi saluhutna aka na marsiala. Manang olo do dirajumi buasa ikonang songonon. Kenapa harus saya yang demikian? Apa dalam hidupku. Taida ma di pardalanan ningolut takamanginang. Sudehi tataheakan aporsea. Marsiala saluhut na pardalanan ningolui. Sahatu sadari yope na marsiala do. Alay laos atusata. Molo sukut cukun rohata. Dang gabe sude ikon haalusan ni pikirata. Buasa songonom masa tungoluku. Buasa songonom masa tu rumah tanggaku. Buasa songonom masa tu geleku. Parhalado au.
Buasa songono masa tu ngoluku si partangiang si parminggu doau. Buasa ko songono masa tu gelekku. Si partangiang doau jalan burju doau dengan dok kujahati jolma buasa songonon masa tu ngolu ni rumah tanggaku. Ahana huraku bae tu mataku. Ahana huraku bae tu inataku. Manang bolo tarlu mobi. Molo nama cai paet. Marsirang dohot akan ahina holongan. Mate tilahaon, manang molo mate poso akan atoras. Suku-sukun roha, kenapa? Boasa ikonau, alai molo tung marsiala petahe akan amasai, dang sudi taralusan ni jolma akan amasai. Alani, dia masih dohonon. Alani, dia menangsi peopon. Mulu marsiala, di paloas debata, di patu pada batai saluhutna, berarti tu debatado pasahaton, tu debatado paloason, jala tu debatado sukunon, jala dang pitor buti dapot alus nii. Ay mulu seni sukunan, gabiolo tabarit tikiba. Mulu seni sukunat cudi, ay buasa songonon, buasa komatean. Buasa dang mate, buasa kosongonan boso songonon. Mulu saya sudah sinukuna sudah mau sinukunan, lamuolo do malala mago ate mago nang partodion. Atoy ma, nga hutangnya ko calilingon. Saya dia lilingon amat ton na marsahitot saya hutangnya kon. Dang naman melum. Saya hutangnya ko do mau na sa melum. Go jol mana manang kon. Atoy ma. Lok madisi, ipabulus mak, pamate mak, mangulu. Puido sahadinari, tubuh matutu pikirat congoni, batoy man di dalana mangulu nak pesumarlapatan. Jalannya aja kehidupan ini walau tanpa arti dan tujuan. Magopo mapakirimot congonot danging. Alai macai ulisi tutu hatani de batang. Madok dang mulak buti hataki. Dang mulak buti alai ikon bornohan na dotahe. Tahamulateo sahalinai. Mulu marsaringar do pihatani de batang. Boha ipatudos songon aek nama bornohi, nama ngalabohi, nama norusi, na padaukon tano, padaukon natungil, panapuhon natungil, padaukon napir, manang batu, nalaho gabi bui siswanon, jaladak kola siswanon, alai gabi dapotan hanguluat ciania kahalak. Dapotan gabi tubuh kanadinggan tano nong ni bornohan niaiki. Mulu di parngulun ni jolma di dokma tatu sisia 2 Timotius 3:10. Didok ay nasa surati sinihaton ni debatadui jalahasea mamudai mamicang pauliulihon manugu akan nasa na porsea. Di som mahatan ni debata mangulak, di son mahatan ni debata margugo, nalaho mabornohi akan ngulu ni na porsea. Di patudos hatan ni debata tuaek, taida mamuluaek tutu. Napir batu pe, boydo dia upon, napir boydo gabe di padau. Nasoadong hatubuan ni manang dia tahe, alay bulong adong aek. Gabi boy tu buaka suasuhanan. Molong atubu suasuhanan adong matad dan hanguluan. Macai apit situtu parnguluan ni hala Israel ala di masa pertanian nasida. Ya tusan nasida conok tu parngulun nasida. Bohaha tani debata nalaho mabuan hanguluan di nasida. Dang holan tanoi, jaladang tanoi alai aeki narumikot. Mulu taingot jamita di minggu nasalpu, akahalak namar sihohot namar hapo satu debata tarsongon hau nasinuan di topi ni batangaek jala urat nama norus itu batangaeki nang rope ari lugo nang rope ari mohop alai ala tuaek hanguluani do urat nai gabe toktong rata bulung na jala semar parbuei ibana gabe pasu diakan ahumaliang puasa gabe boy hatani debata
dang mulak buti ala gok huaso do hatani de bata. Dang adong hata na duminggan sian hatani de bata, dinasa na adong hata di Portibion. Tidak ada kata yang lebih indah daripada firman Tuhan dimanapun di dunia ini, karena didasarkan pada cinta kasih Allah. Manang songo dia pehatani de bata, manang nama micang pei, manang namuruk pei, na pasti motivasi dibalik ni hatai holong ni rohado. Taida molo jolma nang pedidok horbo, talina sitiopon, jolma hatana sitiopon, alaida ma. Boy do nong marpadan, dibagas ni de bata, naulo doho, manugo-nugo geleng mo mga jaryon, naulo doho mabuano marminggu, naulo doaw, alada ketarida matay marminggu. Di pardongat saripeon, naulo doho majak kono gabedongamu, di bagasan las ni roha nang arsak pe, so ina malas ni rohana ibay macitsini naulo doaw, duarinay panirang nirangon. Taida go ni ruas ni hurian waing, na panirang nirangon, manang nagabisirang, gabihera sada hasomalan manang tren, HP, naulo doho, naulo, marjadji doho olo. Imahata ni jolma, imahata ni hadagingon, naboy labok begeon, lamo-lamo tu pinggol, mabay sonang pinggol jalatabo tu roha, alay motivasina asing. Tarsongan nama akan nama dokon, pilihlah aku, nanti kalau kamu memilih aku akan terjadi begini. Ito hasian, I love you pul. Songo bulat debo hipi dalam bok alay marjerawa otik. Ito hasian, holakodo satia do tuho. Dangadong na asing. Di ngananon, alay di nganan nasing. Bahubayad do. Guk akahatani jolma songo nalabok tabu begeon. Suma begeon. Alay motivasina belum tentu nalaho mabayat tu hanguluan. Alay hata ni debata, ido asay dokon gabe barita nauli, menjadi kabar baik, menjadi Injil, karena firman itu tidak pernah berbohong dan firman itu tidak akan pernah membawa kepada kematian. Alay tu hangolua do toktong hatai di bahet debata. Ido alana hata na duminggan na umulis yan nasa hata. Ima hatani debata ala Tuhan luado di tujuhon. Kita ruas ni huria aka na marpangutsadean tu debata aka na makasih holi na denggan dingoluta. Dia karagam ni na masa sotung mago aka haporseaon. Dia karagam ni na masa sotung gabe mago aka pakirimon. Tutu si tutu na kaninggok sukus-sukun. Gok aka nanaing silapatan alay dang sude taralusan. Sude tahe marharorowat ciet debata. Jala hatanay nuayang didokod dang mula buti hatanay. Om magabe pangapul di roham. Di rohat ta saluhu na liaka manginang. Manang dia pe namasaon nuayang. Ay hatan ni debata nabuy si Tiopod don. Jala di Hesekiel 12 didok. Hata nong huhatahoni ko pasautok do ninna Tuhan Jehovah jaladanga dong nanggosada siani nalaho tidak ada satu iota pun yang akan dikurangi dari firman itu, semuanya akan terjadi. Molo di perjanjian baru di padan baru sudah digenapi firman Allah yang di perjanjian lama. Berarti apa yang telah difirmankan ahanong pinasahan ni debata gohan namai nang tujuluanon dia kapardalaan ni ngolunya kana porsea lausodo nalahu siri mangata dia kana porsea jalat pos roha ruas ni hakabe perawa mangun tarlumubiak kana marminggon ruas naringgas do majahatan ni debatate ruas naringgas don nalahu payutihu akka jamita pos dorohaku siap piga hitanadong dison sayulo do hita manoton YouTube akka jamita dakola nakabi perawa mangun radi besianonan nonang rupe di banalamar minggut manang tuinganan nasing ala sihol ni rohana mabigi jamita di besianonan nonang rupe na mabuka YouTube jam 6 jam 8 jam 10 jam 1 saat tu borngin dohot akalan nasing asing muse si ganu pari renungan harian ala yoddo na rumikot dinggado majaha
jala maboto hatani debata alai dang rumikot mangarajai hatani debata. Na rumikot ima mulu di jahaho hatani debata jala ditangi hoko palowasi mangarajai ho. Di sido. Tidak berguna kepintaran menghafal, membaca semuanya. Engkau tahu semuanya firman itu. Alai dang dipalwat coy mangarajai ngulum. Akan apistar IQ na tibo basatokin du jahon na yate. Satokin boy ratusan nai. Alai belum tentu palwason na hatani debata mangarajai nguluna. Akadamang dainang suku-sukura pardalanan ni ngolu. Akan amasaon ngalam matua au ragam tahena huida bah. Songonod doate. Alai unang loas pikirammu. Jala unang ikon hatam na saud di ngolum. Unang loas ikon tangyangmu na saud di ngolum. Alai loas hatani debatana jinaham. Na binegem na mangarajai ho. Na mangarajai ngolum. Na mangarajai tangyangmu. Na mangarajai sude rencanam. Asa saud aka na pinarbaga ni debatang. Ido na kaning ditogu-togu hita na siya epistel ita he. Taida kegagalan piga di sina kaningan. Jala taida marparbue musay tujung na. Ida ma sude aka parbue na masay na laho tu hasangapon ni debatado. Dangadong asing nii. Lausido siya tusata di bagasang nguluta. Mulut taida na kaning loh ada firman Tuhan adong duhatan ni debata di son. Alay buasa dang tubuh. Buasa songonon, molo didok na kaning manorusi sude. Na ingat tusata, proses na matsayuli, ni nata jaha di episteli. Proses, adong kegagalan-kegagalan. Jala laus prosesi disi hatani debata, mabahen lamu denggan sude jala mangulu. Alay tu ujung na bereng ma, tu hamuliaon hasangapon ni debatado, akaparbuena ni lehon nai. Lausido di ngolu si ganu pari. So tung apala say tapatudos-tudos ngolut tatu ngolu ni jolma. Unang patudos-tudos rumah tanggam tu rumah tangga ni jolma. Unang patudos-tudos ngolu ni geleng mutu ngolu ni geleng ni halak. Patudos-tudos rejekim tu rejeki ni halak. Alay hamuliatehon hasabapon jala toktong halatson na nileho do pabahenan ni debata. Ay dang tabo temanang songo dia perdalanan ni ngulu na sida dia kana masay. Alam mulu say tabading badikot tutu bah iko pikirata hatatta lomotta dang behata ni debata. Mulu hata ni debata na manorusi dohonom ma basau malomuni roham. Songo padok ni si Job nuaing pe asahu boto tungguru lomom doluhut na jaladang hasudatan akasakap ni roham. Dangadong na mga bati, mulut ajaha di Job 42 ayat 2. Dangadong na buhay mga bati akasakap ni debata ng hatanay. Atong mulusong ni amanginang, dihita saluhut na akanaporsea, muloy ko tsaw do hatay, muloy ko saw do bagabagay. Atong di dia mahita. Parrohana betu do. Nasotama gabe atubuan ni pasu-pasu do hata ni debata. Papirot ta do rohata. Papirot ta do tuhutota. Papirot ta do pangalahota. Sahalinari. Ikot caw do dangadong naboy mga bati. Atong suatu katinggalan kita. Suatu katinggalan na poso. Alanya ka angan-angan na do nipina. Suatu katinggalan aka namanol soli di ngoluna. Unang uhumi ngulum madok kodang marlapatang nguluku. Jangan hukum dirimu dan membatasi itorido koko toy mamangulu manak pa sa marlapatan. Garu debata di parar ngulum. Garu debata di palawat cuma ngulu satu sadaryon. Garu debata di palawas nang pegok hagaleon nang akaparsahito manang dia penuaing. Bahasa ko batasamu. Bahasa kon otapamu. Jale kon pitor putusomu. Sahalinari ikos saud de bagay-bagay. Na dia madiho rohana betu na pirdo manang palwasom mudo hatani debata manorusi to hati-hatem dangikon pikiram mudo roham. Amin martangya kita.
Ali Tuhan debata amanami para si roha. Dohot hatam di topahona sana adong. Jala hatai nong gabi daging di bagasan Tuhan Yesus. Nong manubut kami saluhutna. Dang mula buti tutu hatam di doko. Naong sinabur homi. Jala saut doing. Ngagodang nong makatidak koni. Di buku na badiai. Di pardalanan ni ngulu na sida. Gabi say toktong. Gabi margugo dapotan na sida. Adong pakirimo di ngulu na sida. Nang so di ida do petahe. Aka nauli di aka namasa. Di aka persoalan manang pergumulan ni nguluna. Opyali Tuhan. Molo songgop hatam tuhami. Lehot to di perbadia. Asaboy huat tu si hami jalauhang uluo kami. Aladang boy hatusan ni roha do pikiran ni jolma. Hata nabadiai. Aladang siya jolmai alay siya debata sa diri. Dang tarbayan jolma nalaho mga tusiing. Anggodang adong todim to di perbadia. Urupi maruas ni huriamut caluhutna. Siganu manangihok katam. Siganu majahatam. Suat totod di perbadia. Asa say sada. Turo hapikiran. Jalagabe sarobang tupar nguluon. Sarobang hatai. Na jinahana. Natinangihon na, natinangyakon na, sarobang tutangyang na, tupangiduan na, tuadupan muali di bata na basa. Hata nong gabi daging, nong rotutongatonga ni Portibio marhuwaso, nalaw pasay hondusa, pamalupo nakasahit, mangalehon gugo, at tong parguguy sa luhut na ruas ni Huriamon, asa marsi hohot di bagasan haporseaon na pulin, asa marsi hohot toktong di bagasan ngulu, na niramotam mo si ganu pare si ganu tiki alatung dakya di pamasa manang masa di pardalanan ni ngulu ni jolma di Portibion na so siap pangatoan mo sudi tahe di ramoti ho jala di jamot toko dangadong nanggosada ubuk na madikdik pe siya si majujung niya kanaporsea na so di botoho sudi dui di botoho alani diragam niya kanamasay tung unang loas moru manang longa hapor seaw manak pakirimoni jaga ho jala jamot toktong molo di jamot toko pardagingon molo di jamot toko si panganon si numon satu sadario dilehoko saluhut nai atong jamoton saluhut na tod di pakirimon hapor seaw ni ruasmon torusi madohot hatam palabok dohot hatam diaka ngulu diaka napapirhon roha diaka na gabe kecewa di perdalanan ningoluon hatamma na gabe pangalabohi na gabe pangapol na gabe si baheg gugu di nasida sa luhut na nang diaka na mangulahon-ulaw tsiganu pari di parkarejoan di parsikolaan di number business say mga sahon hatamina guk huwasoy na margugu marwas mo mangulahon akan nadinggan guk nahe diak kana humaliak kami diak ka persoalan nang ruas ni huriampe gabi matcohot rotu parmingguan matcohot sian pertangyangan ala niak kana masa ruas mo na rotu inganan parmingguan sadarion tu bagas jorom ape hot tangamu na sun badiai pai baru roha pakirimon dot hapor seaon asa mulung mulak na sida no sian bagas joromon dang mulak buti alay pamangan na sida pakeonmu nalaho mabuan barita nauli pakirimon narap dohot hami di Portibion tuaka halak na mardangol tuaka halak na gali di parnguluan na ala ni parsahiton manang ala ni perekonomian manang ala ni parrumah tanggaon manang ala ni dia petaphe na masa di tonga-tonga ni nguluna sudi naro tuingananon pos rohanami na apehonomu tanganmu na sun badiai na akupan munguluna sida di bagasan akahaleheton pos ni roh halehonomu di saluhutna lausongoni nang akan amarsahit hatam mado Tuhan mulo targugut jo magwarho pangido masen alehonoku do nimu Tuhan marulak lu ni hami mangido tuadupanmu dia kahama malum ni parsahiton
Marunak luni hami mangido tua dopanmu dia kagugu dia kana marsahi nang keluarga pe. Atong ulakonon nami pasahat tu tanganmu. Akan marsahit beruas ni huriam. Grace Marsita boru tabunan. Situ evangelis Tiorlina boru sianipar. Udin Sinaga. Nyonya si Haloho boru si Dabutar. Situa Oberlin si Tohang. Jumiter si Tumorang. Lulu boru Manik. Nurmani boru si Hobing. Tupal Nainggolan. Benny Daniel Marpaung. Nyonya si Marmata boru si Mangucong. Situa TM Lumbantoruan. Nyonya si Majuta boru Pajaitan. Nyonya si Tua Marbun boru Nainggolan. Ferdinandus Tapubolon. Nyonya Purba boru si Tumorang. Katrin Saputri Napitupulu. Si Tua SB Hutasoit. Loise boru si Regar. Edison Hutapea. Nyonya si Naga boru si Ahaan. Nyonya si Ahaan boru si Tanggang. Las Maria boru Panjaitan. Romi Hutagaol. Andar Sida Balok. KM si Hombing. Nyonya si Majuntak boru Napitupulu. Dame Herlina Sinaga. Nyonya si Tua Jena Inggolan boru si Lalahi. Evangelis TAR si Torus. TP si Majuntak. Siti Mawar boru si Lalahi. Alefrando Mikael. Nyonya Baster boru Aruan. Maruhum Tambunan. Si Tua Daulat Janes Tapubolon. Tiar si Tumorang. Nyonya si Torus boru Nainggolan. Fridolin si Majuntak. Nang akaruas ni huriam na soho haguarak kami petahe. Manang aka parsahito dia pidang gumogo parsahito ni sian huasom. Dang ugumogo parsahito ni nalaho mangelaila nasida sian asin ni roham. Say dipatudu hodo asin ni roham di nasida tahe. Ido bain na diuduti ho sahango luad di nasida. Daku boto hami manang dia karencana mali Tuhan. Alay na pasti tunading gad dosa luhu na kapabahenanmu. Tunguru pinasida dia kaparsahiton nasidai. Nang akaruas ni huriam dia kana marsahi rohana. Dia kana marsahi pikiranna. Dakola nalanya kaparsahito di pamatang. Urupi saluhu na ruas ni huriami. Asa say manatap. Jala mga lului pangurupiyot siya ko. Dang sian portibion. Urupi nasida dinapeak di podoman nasa say marsihohot. Marhaposan, marhaporusan jala say marsigatuk tuho. Naso ditinggal kodo nasida. Nasar narap doho di nasida narap hacitan. Namarhoy-hoy di nangalutat tahe saluhutna. Narap doho-dohot keluarga nasida. Tu pape songon na di pabeda ho pangurupim di nasida. Alay dang nagabeda o. Dang nagabeso di tangihok ko. Jala dang nagabeso rapo dohot nasida. Atong pasabam jala urupi. Asi roham mga sahon holong muali di bata. Urupi nasida saluhutna. Jala pamalum akaparsahito ni. Di bagasan akasini roham. Nang akahalak. Nasuhugwari hami. Tarlumo bitahe. Di negara Rusia do Ukraina na di bagasan parporangon. Ho matoktong na mga puli. Ho toktong na mga lehugugo. Jalaho na mga lehon hikmat kebijaksanaan tu aka pemimpin negarai. Asa nalaho mamikiri hadameon. Dang mamikiri ego nasida. Alay bohasa boy mardame sonang. Mangulu di bagasalas ni roha akar rakyatna. Sonang sohariwuribuan. Nang hami petahe di ingananon. Pataro mahami tutong rumah tangga nami. Tuulaw nami. Pataro hami. Tubagas nami. Di bagasan pakokopion mi. Di bagasan Kristus Yesus. Martangya kami. Amin. Tau duti muse marede hita laos tapasahat ma pelian nom muli tuadopan ni debata. Godang situtu laon muatong di masa
tapahicca saoti. Sambung do suarani Tuhan ai romaholas manang rohamin sai tai ngototong alai Tuhan mangarahon tumatu Tuhan sai batu pamai marani tatangyakan mapelian at papungon tuadupan ni debata martangyang mahita. Ali debata ama namin na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Kupasahat hami maisyan na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pelianon pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang. Say pinarbadi ang makarm. Say ro maharajaon. Say saut malomani roham di Banutongon so na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siapare. Se sama dosa nami sama panesa nami di dusa ni dongan namardusa tu kami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Ama nami, ina nami saluhut na ruas ni huria na di pasu-pasu di bagasat Tuhan Yesus Kristus suang songoninang na mangihuton ibadah melalui live streaming YouTube. Saluhut na hami parhobas di huriata, padita, parageda,
Ajahati tim musik, nang suang-suangni tim multimedia, nang saluhutna tahe pasahaton tuhita saluhutna, selamat hari Minggu Tuhan debatama nama dongani.